Guys, kali ini kita kebobolan lagi nih. Si berang-berang gemoy Kiko dan Rara tiba-tiba masuk ke rumah. Ya, mereka tuh keluar kandang sendiri karena kandangnya kondisinya udah memprihatinkan, ya, teman-teman. Jadi kadang mereka tuh pintunya rusak ya, sering mereka dobrak sendiri. Dan akhirnya keluarlah mereka. Kita dapat kejutan ya, pas lagi santai main handphone, tiba-tiba mereka masuk di ruang tamu. Jadi berantakan banget kalau si Rara dan Ciko masuk ke dalam rumah tuh lihat tuh. Nggak tahu ya teman-teman Kalau si Chico dan si Rara keluar kandang Rasanya ingin marah atau seneng ya Karena mereka gemoy-gemoy gitu Mau dimarahin juga nggak tega Karena si Chico dan si Rara masih kecil teman-teman Mereka masih seneng banget ya Mainin barang digigit-gigit Kayak gitu Tuh lihat tuh nggak tahu tadi Sambil gigit apa di bawah pergi Kayak tutup bolpen deh, tuh jadi rusak. Kalau lihat Chico dan Si Rara saat ini, e, mereka tuh pertumbuhannya kayaknya dua kali lipat dari waktu kita pertama adopsi, ya. Tiga bulan lalu, e, kurang lebihnya, waktu kita jemput Chico dan Rara dulu, ya, di pemilik pertama, dia tuh bilang, "Kasih ikan lelenya satu minggu sekali aja." tapi karena kita nggak tega ya sekarang setiap hari mereka makan ikan mele kurang lebih dua kali sampai tiga kali ya itu belum cat food pertumbuhannya cepet banget ya jadi gemoy-gemoy gitu lihat tuh nah setelah mengacak-ngacak isi rumah mereka tuh sekarang mau pergi ke dapur nih kayaknya Gak tahu di dapur mau ngapain deh Ciko, Rara Kamu mau masak Mereka kayak seneng banget di sini teman-teman Tuh lihat mereka tiba-tiba masuk ke kamar mandi Gak tahu ya Jangan-jangan mau pup lagi Kamu mau belajar pup di kamar mandi Ciko, Rara Duh karena si Ciko dan Raranya lari-larian gak jelas Aku panggil suami ya karena nggak mau keluar mereka kayaknya betah banget deh di sini. Tuh, ngumpet-ngumpet, lari-lari, nggak mau keluar. Takutnya nanti kebiasaan mereka main ke dapur terus. Ayo-ayo, <laughs> Ciko, Rara. Nah, mereka di rumah lagi nih teman-teman. Sekarang suami uh, ajak Ciko dan Rara keluar rumah ya. Mereka tuh seneng banget kalau ada ayam teman-teman suka dikejar, ya. Kadang suka hilang kemarin, yang terakhir mereka tuh sampai jauh banget, perginya ke rumah tetangga, dibawain ikan lele juga tetep nggak mau pulang, ya, sampai kita kebingungan. Akhirnya, setelah kejadian itu, si Ciko dan si Rara belum kami lepas, ya, sampai saat ini. Kayaknya udah satu minggu lebih deh. Nggak tahu mungkin lihat ayam mau diajak main atau mau kalau dimakan sih nggak mungkin ya teman-teman. Tuh sama kucing juga kayak gitu. Tuh, tuh tuh tuh, dikejar kan ayam tetangga. Emang jahil banget nih si Ciko dan si Rara. Nah setelah lari-larian di halaman depan teman-teman mereka balik lagi nih ke dapur. Kalau udah ke dapur nih susah banget mereka disuruh keluar nggak tahu kenapa jadi capek sendiri kalau sama Cigo dan Rara hiperaktif banget tuh kalau mereka lihat jaring langsung nurut ya karena yang ada di pikiran mereka tuh ikan lele pasti ini <tuh> Sebenarnya kita senang banget ya ngajak Cigo dan Rara main keluar kandang tapi terkadang kita nggak ada waktu terkadang cuaca yang kurang mendukung terkadang mereka yang bandel kalau dikeluarin gak mau pulang ya kan main berduaan maunya yang kita takutkan tuh cuma satu teman-teman kalau si Cigo dan si Raranya lepas kandang tanpa setengah tawan kita jadi kita kan gak bisa ngawasin mereka ya nanti pas uh, ketemu orang lain yang belum pernah lihat berang-berang takutnya nanti digera tikus atau hewan pemangsa lainnya ya Yang kita takutkan lagi bukan karena mereka nanti hilang ya Tapi mereka nanti mendapat uh, perlakuan yang kurang baik dari orang yang belum mengerti ini hewan apa sih kayak gitu Nah si berang-berang lucunya sekarang lagi main-main di halaman rumah nih kayaknya kita mau masukin kandang aja, ya. Nanti kita kasih ikan lele seperti biasa. Kalau nggak pakai ikan lele, mereka tuh sulit banget dimasukin kandangnya. Kalau menurut aku sih, berang-berangku sekarang bulunya lebih halus, ya, teman-teman. Dulu tuh, mereka nggak suka mandi. Sekarang rajin banget mandinya. <laughs> Waktu pertama adopsi, mereka uh, kayak takut sama air. Tuh, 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 lihat tuh, semangat banget kalau ada ikan lele. Oh iya teman-teman, terima kasih ya buat kalian yang udah nemenin Ciko dan Dara gemoy hari ini. Dan sampai jumpa di next video ya. Terima kasih udah nonton. Ciko dan Dara mau istirahat. Bye-bye.